Continuing with the 10 Commandments in Garifuna. Sisi. Magama redaba wuri to marieto no amu wuguri. Magama redaba wuri to marieto no amu wuguri. You shall not commit adultery. Said. Miweru haba. You shall not steal. Widu. Miihaba luagu gurigia beledi. Miihaba luagu gurigia beledi. You shall not bear false witness against your neighbor. Nefu. Mawa madata luba gurigia beledi bu. Mawa madata luba gurigia beledi bu. You shall not covet your neighbor's wife. Disi. Mawa madata lumari bu. Ni lidamu. Ni lilugu. Pagasu. Ni liliburugu. Ni liburigu. Ni amukate le lumegi. Mawa madata lumari bu. Ni ladamu. Ni lilugu. Bagasu. Ni liburigu. Ni amukate le lumegi.